Ratu Suryan titiang, gustin-gustin titiang, para pamiarsa sinareng sami. Ngiring puniki kawit antuk nguncarang Om Swastiastu. Dumugi sareng sami puniki semeton titiang ngamangguhang minakadi karahayuan. Nah. Lan pada élingan. Manis kadi rasa dingeh beli munyin iluhné. Ané madan nuturin jak makejang pada éling iraga sareng sami. Apa né sandang patut ingetin éling nyén to, Luh? Mangrastiti ring Hyang Widi. Mapan Bali ngaranin wali, wali ngaranin yadnya. Di Bali sing lelepas ané luir bebanten yadnya. Patut lantaran yadnya tanggon pangrastiti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, mapan Ida sané ngardi jagat makejang dini. Tumpak bubur nyanggra rahina. Galungan. Mapan dinané jani madan tumpek bubuh, ada nenak to ngorang tumpek pangatag, tumpek wariga. Wariga, tumpek pangarah. Apa to suksemané to? Apa to? Kemudian ada ané madan ngrastiti ditu nyembah tanam-tanaman, saur tumbuhan, kan. Apakah iraga ni makejang bakal nyembah tumbuh-tumbuhan? Men kéngkén to? Ni suksman raga patut ngrastiti ring Ida Sang Hyang Sangkara, mapan raga suba makejang nganggon to sarwa entik-entikan, makejang né bakat ajeng don-donan. Apa buin nyanggra ané madan Galungan buin bulan ni. Pang makardi, pang rahayu, jak makejang ada puponin. Oh, ada buah-buahné ada aturan gitu. Tuh, patut raga nyuksemang ring Ida Sang Hyang Sangkara, pang inget nyen to. Suba lo bisa mabanten to. Kéngkén ada, ada. Nah, tua-tua to nyengguh to, ada ngaba batu. Ah, betiup. Oh, betiup, misi bubuh to. Misi bubuh. Ada nak orang, nak liu, kéngkén ada versi nak orang ada. Kaki-kaki, i dadong nak ijo, gitu. I dadong nak gelem, gelem kéngkén. Tok obot ban kéné to. Apa dan batu? Nget, nget, nget. Nah, simbolis pang sida nget jati buahné pang ada, nget raga magalung, gitu, nyen to. Suksma semeton sareng sami kirang langkung. Om Santi, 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 Om.